Пурнӑҫ пӗр вырӑнта тӑмасть, кивви хыҫа юлать, ҫӗнӗ вӑхӑта юрӑхли малалла пурӑнать. Паян пир-авӑра ӗлӗкхилле килсе тӗртме пӗр сӑлтав та ҫук темелле. Ҫавах Муркаш районӗнчи Ярапайкассинче пурӑнакан Лидия Александрова ачаран вӗреннӗ ӗҫе хӗлӗн-ҫӑвӗн алран ямасть. Ку ялта пир ҫапас йӑла та манӑҫа тухман. Ӗлӗк кӗпе-йӗм хирте ӳснӗ тесен хальхи ача-пӑчан куҫӗ чарӑлӗ. Ҫи-пуҫа пиртен ҫӗлесе тӑхӑниччен чи малтан кантӑр акмалла пулнӑ ҫав. Унран ҫип туса пир тӗртиччен ӗҫӗ темӗн чухлех. Лидия Даниловна халӗ хатӗр ҫиппе усӑ курать. Ӑна ҫӑмӑллатнӑ мелпе пӗтӗрет, кирлех тӗк тӗрлӗ тӗспе пӗветет, кӗрепле ятлӑ хатӗр ҫинче кумать, кунча тӑвать. Ку ҫиле ҫыхмалла. Халь виҫӗ крапляллӑ пулчӗ кунта, виҫӗ крапля. Ай, ӑна пӑхмасӑрах тӑваятӑр-ҫке эсир. Ал пӗлет вӑл. Хӗлле пӳртре, ҫӑва тухсан ҫак ӗҫ лаҫҫинче тӑрмашать сакӑр пӗрери кинеми. Уссинчен ытла чун уҫҫишӗн темелле. Ҫуралнӑ кунра, уявра-мӗнре ачисемпе мӑнукӗсене, кӳршӗ-аршине ал шӑлли парнелесе савӑнтарать. Хатӗр ӗҫӗсем унӑн илемлӗ хайлав хурӑмах. Эрешлесе тӗртнӗ вырӑн ҫиттисемпе сак виттисене, урай сармисене пӗр-пӗр курава тӑратма та пулать. Ӗҫкеллӗ ӗҫсӗр мӗнле пурӑнан хӗл каҫан? Тӗртсе те тӗртсе. Шкула кайнӑ вӑхӑтрах унта шкулне ачине те пулатпӑрччӗ, апи ачисем те пулса, ачин ачисем, апи Эп йышлӑ ҫемьерен ҫитӗннӗ, ҫич ача ҫитӗннӗ. Эп хам пилӗк туса. Халь ялта пӗртен-пӗр ҫын пулин те эсир тӗртме пӗлекенни. Анчах пуль, тӗртекен ҫуккӑ. Тӗртмеҫҫӗ. Парсан илеҫҫӗ. Хӑйсем тӑршшӗн мар, мӑн тума кирлӗ перетеҫҫӗ. Пир кӗвви кӑлараякан та юлмарӗ халь тесе кулянать Лидия Даниловна. Сӑмахӗ пир ҫапнӑ чухнехи тукмак ташши пирки пырать. Ӗлӗк тӗртнӗ пир тӗркисене юр ҫине сарса хурса шуратнӑ, ҫуркунне вара ҫапла тукмакпа тӳнккесе ҫемҫетнӗ. Ял ҫыннисемшӗн ҫак тапхӑр хӑйне евӗр уяв пекех пулнӑ. Ватти-вӗтти урама тапса тухнӑ. Ҫак пир ҫапнӑ ҫӗре каччӑсем, гармошкӑсемпе тухнӑ, хӗрсем тухнӑ ӗнтӗ. Ачи-пӑчисем те чупса ҫӳренӗ ҫак пир ҫапнине. Эп пӗчӗккӗ чухне астӑвап та, тепӗр ялта пир ҫапни пин яла илтӗнетчӗ, питӗ ӑста ҫапнӑ. Ярапайкассинче ҫак ӗҫе пӗлекенни пӗр виҫ-тӑватӑ ҫын анчах юлчӗ. Халь вӑл пӗри давленипе выртать те тухаймасть. Элӗк аннесем тухатчӗ те, ой, уксак каять, чӗрс мар каять. Чутах тӑраҫҫӗ те ҫапса кӗрсе каяҫҫӗ, момент кӗрсе каяҫҫӗ, а эпир туймастпӑр. Эпир мӗн чуль купӑра та хатӗрленсе пӑхнӑ, ниҫтан та ҫапса пирӗн музыка ҫеммипе каймасть. Хальхинче пир ҫапакансене Ярапайкассинчи Екрем фольклор ушкӑнӗ хавхалантарса тӑчӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнах чӑмӑртаннӑ ансамбле 35 ҫул Виталий Романов ертсе пырать. Вӗсем хӑйсем мӗн пултараҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ, ҫавна веҫех сцена ҫине илсе тухатпӑр та вӑл питӗ пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ япала. Хальхи вӑхӑтра вӑл нумай ҫӗртре пӗтнӗ йӑла-йӗркесем. Туйсем этот халь тума пӑрахрӗҫ ӗнтӗ, салтак ӑсатнисене те халь сцена ҫинче анчах куратпӑр. А так ак ҫак пир ҫапни халь те сыхланса юлнӑ, ҫав савӑнтарать. Пӗр ритмпа пултӑр тесессӗн эпир такмакласа юрлатпӑр та вара такмакласа ҫав ритмпала кӗрсе кайпӑр. Вӑл параппан сасси, тукмак сасси, купӑс сасси пӗр ритма кӗрсе кайса ҫавӑн пек пулать. Ярапайкассисем пир ҫапни паян кӳршӗ ялах илтӗнмерӗ пуль те, эпир ҫак кӗве республикӑна итлеттерме май тупнишӗн савӑнатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.